KAAC along FAO arpu kikhibom Herbert Kro inut animsopi aphan tirok pu alam ke keklang. Hamphang along sarmar lapen sarpimar kekarap alam ke kaiketa jutje. Lasonsi mantune ke penang an tangka maha kedopik lapen a-ot kememe atum komatne animsopi aphan ning kedok pu chekrongsi kachongthui aphurkimo sitame longbomlo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council along FAO arpu kikhibom Herbert Kro sitame inut asor arlo aphan ningkan nerkep pen penangso TV dodet aphi ta nonke tirok pusi kesung kephovek abangpi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Herbert Kro pen ningkan nerkep aphrang penlo kachingki lapen penangso TV si dobomlo. Lapen non ta oso kachepathe chiklo jonthomlo, bonta nonke nephan nangchepachorchelo pusi nangkipu pusi kesung kephovek abangpi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lasonsi ahut pen ahut ke hele vanpo nangkether laso ajoksi alangliphan chingkidunbomlo. Lapen banghini court marriage sitame klem-etlo, bonta non apor ke nephan nangchepachorchelo pusi nangkipu. Laso ajok police station along tame lamhoi pidamlo puta kesung kephovek abangpi lamthe chepaklangpon. Lapen labangso Herbert Kro aphan KAAC along FAO arpu pen sitame pasun nangji lapen Karbi Anglong along hamphang asong do-an atum tame nangcherapdun nangji pusi kesung kepho ahem asor atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. News Desk Report, Malong News. Press meet kehang nangkok athe ke lahenlo, council inut aphau Herbert Kro pu amen, alangli ke neli chorlo. Ningkan nerkeplo kachingki tang. Angbong alangli neli hem vangpo, hele pen nangther nanghappo, lapen si relation dobom. Anke lapen oso kepathe ta kethomlo. Ako alangli si neliphan pen medicine nangpidet pensi nangpaklo buk si lo labang kethom nangpi. Anke non abang ta chiklo jonthom dai biang lo. Oso kepathe ta. A-report ke lahenlo ho. Labang ke doctor report lo. Labang ke ultrasound report lo. Anke non alang abang ke neliphan alang nang-en-elo pusi alang kaningje. Anke oso dokok pen aphi alang nang-en-elo pu ke neli ta ning oile. Neli patumi dik alom si alangphan FIR pidetlo. Ni nangkoklo, alang nang-en-elo pu amat. Pusi FIR alo abang ke neli along dolo. Lahenlo ho FIR alo abang ke. Plus laso aphrang alang pen Nagaon High Court along nelitum court marriage damlo. Neli laso court alo study dunde pin pensi suhi abang mari dundetlo. Non abang ke alangphan nephan neduk nangkanghoi, nang-en-elo pu, nephan hanti nangbibe, nangkether nangkehap pen loksi alang nephan physical relation do pen non oso nangbikok pen aphi alang nephan nang-en-elo pu abang ke chokchelo. Alangphan FIR pi-etlo, police atum arrest vek nangpo. Laso alam aputhak la FIR kipidet aputhak police abang arrest vek nangpo. Laso aphansi ne choningrilo. Rat atum aphanta, police atum aphanta, media atum aphanta. Pini laso oso kaningje ke ahoklo, la alangli neli kasopilo. Lasi alangliphan ke majok kacherapdun abang ave, alangli jangrenglo, api apo ta avelo. Hala abong ta oso aphu me-o-edet lake thangta kam chothoino. Lasi nelitum, neli apunu ahin pen tame choningrilo, alangli la council aphau Herbert Kro aphan ke alangtum dak council a-staff atum pen tame alangphan arpu pasun vek nangji. Lapen alangli dak Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli Herbert Kro aphan arpu pen pasunji aphan alangli neli Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, lapen Team Karbi Anglong atum aphan tame choningrilo. La-an alangli nelitum ke alangliphan ahok pulo, bon neli sopi aphan, la neli kasopi aphan ko chelang pu bon pusi alangtum aphan adin ta pudunde nelitum. Alangliphan ke nelitum pu dak le abang ta thangta ingchek unde, ther unde, ham unde. Alanglisi vangpo, alanglisi che pini dak nangchingki nangchethanpo. Ke ahok neli alangli ke envekpo, lake neli Karbi aron ateng pen vangpo, abang the pen ta vangpo pusi alangli tame chechak kang. Sitame non pini ke asarpi dak kithi ahut si last la halaso do vang chotlo. Lapen ke vangvepinlo, thang khobor birta tang pinlo. Laso amatsi nelitum tame la FIR pinangkoklo. Alangli vangvedet amatsi nelitum ta hojo ne detlo. Alangliphan choningri pen nelitum ke la Bongrung asor abang ke alangli chepon joino, alangli chepachorong detlo apot nelitum ahin ke alanglitum aphan thang alam pudundetlo. Si non abang ke alang jitu ponpedetlo apot lake Karbi Anglong la all social organization atum tame nelitum along nangpacherapdunji la alangliphan ahokpet akangsai palongji aphan si nelitum ke choningrilo. Lasi la alanglitum la Team Karbi Anglong lapen Doctor Tuliram sir, Karbi Anglong CEM tame lahai ahokpet akangsai palongji aphan si nelitum dak neli apunu pen tame baten nelitum Bongrung asor pen tame alangliphan atum aphan choningrilo. Alang non la neli sopi, mate neli kasopi, alangli jongsi la non aphrang kevang, pini pina jongsi alangli cheplangdet pulote alangli Herbert Kro, alangli council aphau Herbert Kro alangli adai che-envek nang lake. Neli sopi, neli kasopi jongsi pini pina cheplangdetlo pulote, nelitum ke alangliphan ko-an one ining kechethe, alangli neli sopi atum aphan ahokpet si use jibon, ahokpet si matha jibon pusi alangli akai aphan si mathaji pu alangli lamchak ateng pen son si chelang pubon pu nelitum ke ko-an one ining kechethe dun ta pini arni an ke alang akesung si paphoronglo. Neli kasopi aphan abang ke. La neli sopi aphan ke alang Herbert Kro hini kaman pen kether kehap pen pu no, lasi la neli sopi jongsi non aphrang along pini akesung keboi dokok pulote alangli Herbert Kro bai pen beri.